Salut les gars, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Déjà, tout d'abord, euh, excusez-moi, j'ai pas tourné la vidéo. Je la tourne normalement aujourd'hui, vidéo longue pour ma chaîne YouTube. N'hésitez pas à aller voir, elle sortira soit ce soir, soit demain. Mais voilà, je vais la tourner aujourd'hui. J'ai oublié de la tourner cette semaine. Voilà, voilou, déjà pour ça. Et j'ai un truc, les gars, un truc qui me gonfle. Parce qu'en fait, il faut savoir que chez moi, enfin chez ma mère, pardon, chez ma mère, j'ai une chienne. Et du coup, quand je vais la promener, moi je la tiens en laisse. Parce que c'est pas, c'est pas qu'elle est un peu agressive, mais euh, quand je la promène avec certains chiens ça passe, avec certains chiens ça passe pas. Et moi, ce qui me saoule, les gars, c'est les gens. C'est une maladie, je crois, hein. Ce qui me saoule, c'est les gens, à chaque fois, ils tiennent leur chien pas en laisse. Enfin, ils ont pas leur chien en laisse. Les gars, il y a des panneaux, il y a des panneaux qui disent tenez votre chien en laisse et tout, mais les gens, on dirait, ils savent pas lire. C'est un truc de fou. Dites-moi si vous en avez beaucoup, mais moi, c'est un truc de fou comment les gens ne tiennent pas leur chien en laisse. Et le problème, c'est que il y a une situation qui m'est déjà arrivée, c'est que le chien n'était pas tenu en laisse. Donc il vient vers ma chienne. Sauf que ma chienne, ce chien-là faisait partie des chiens avec qui ça passait pas. Et le chien, il vient, ma chienne, elle commence à être agressive et tout. Et c'est moi qui me fais engueuler par l'autre propriétaire du chien parce que ma chienne, elle était agressive. Mais déjà, tiens ton chien en laisse, puis après, viens m'engueuler. Je sais pas. Non, mais les gars, c'est un truc de fou. Dites-moi dans les commentaires si vous avez des gens qui tiennent pas leur chien en laisse ou quoi. Franchement, ça m'intéresserait de savoir. Mais moi, je trouve ça, les gars, c'est hallucinant. Partout, il y a écrit tenez vos chiens en laisse. Mais dans ces cas-là, tiens-leur. Surtout que ma mère, elle habite dans. Ça fait un peu partie de la ville, donc tu vois, tu tiens pas ton chien en laisse, à tout moment il peut partir sur la route et une voiture le tamponne, tu vois. Donc en vrai, les gars, tenez vos chiens en laisse. Voilà, c'était le petit coup de gueule. Voilà, bisous.